Saluri, beni benius a Noas in Curtzu, oi bintiseti de mes'e iras duamilla e dexesseti. Allodu is novas de oi, inghitzaus cun sa cronaca, Carbogna, calincuna noti fait, unu citadinu de Carbogna chi tenit sa sclerosi multipla, dd'ant arrovinau sa machina, calincunu at segau s'imbirdu de palas de sa Opel Combo, is sprigus retrovisoris e at segau is gomas de sa machina de cussu e fintzas cussas de sa mulei. No dd'est bastau, a pustis cun d'una puncia at scritu una frase ofensiva chi pertocat sa cunditzioni de disabilidadi Una fràsia scrita in sa màchina. S'òmini est residenti in una fratzioni de su comunu de Carbogna. Est craru ca sa vicenda est stètia signalada a is carabineris chi funt indaghendi. Andaus a Bidda Massarja, lompit a s'editzioni nùmeru undixi su Festival de is Pòpulus cun cuscinus, sciallus, telus, ma prus che totu tapetus artigianalis sardus chi nd'ant a lompi de is comunus cun sa traditzioni tèssili prus manna de s'ìsula, ma fintzas degustatzionis de prodotus tìpicus, presentatzionis de librus, mustras mineràrias e sa rassigna de esibitzionis folk cun trumas chi funt cussas de Bidda Massarja, ma ndi lompint puru de Nule, Samassi, Pauli, Isili e nci at essi puru su duo Fanta Folk, bincidori de su prèmiu Maria Carta duamillaesexi, tre dis a inghitzai duncas de crasi bintotu de mes'e iras in is localis de Villa Fenu, un'editzioni chi po sa prima borta at a acontessi in s'ierru e chi s'est guarangiada unu finantziamentu regionali de deximila eurus impai a essi aintru de s'albo regionali de is eventus de interessu turìsticu mannu. Carbogna at essi inaugurada cenàbara bintinoi de mes'e iras a is sesi de merì in su Cìrculu Euralcoop in pratza Marmilla Sa mostra personali de Marco Picci, aparixada de sa Galleria d'Arte SD. Sa mostra est oberta finas a su trintunu de gennàrgiu duamillaedexiotu, dònnia dì de is cincu e mesa 'e merì finas a is otu, foras is dis de festa. In ocasioni de s'inauguratzioni nci at essi fintzes unu cuncertu e a pustis su brindisi de acabu de s'annu. E serraus cun d'una nova de sport, Carbònia, su Carbònia Calcio at bintu sa Coppa Santa Brabara categoria allievus in sa finali contra sa Marco Culurgioni de Giba aparixada de sa FIGC locali. Una finali de importu oberta a cali chi siat risurtau a s'acabu. At biu su Carbònia binci po dus a unu contra unu club chi di annus s'est guarangiau una positzioni de importu in su panorama calcìsticu provinciali, ma po su Carbònia est su risultau sa bìncida nùmeru cincu in ses annus. Duncas su Carbònia s'agiudicat su torneu a pustis de una finali giogada in su campu de Santa Brabara s'ùrtima partida, s'ùrtimu torneu fortzis in unu campu in terra de sa editzioni chi 'enit, su duamilladexianoi nc'at a podi essi s'erba sintètica, aici comenti s'est impignada s'amministratzioni comunali, gràtzias a unu finantziamentu de otu millionis di eurus po torrai a cualificai s'àrea sud de sa citadi. E custa fiat s'ùrtima noa chi si fait prexeri si torraus a atobiai crasi. Gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40 e adiosu.